channel, subscribe, like, share, follow. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah pakor beintaha cúkuriya. Kintu añárar uggwá murubbi sáb, beca beci cúkuriya. Dami hotá hoiyó, beca beci cúkuriya. Ruáingga koumottú zodi hók táke de óile, íta zodi Ruáingga koum óiye de óile, ítattú zodi Ruáingga koum ói baade óile, fura koumor azadir ekkán zodi tar bútore nicána táke de óile, tattú Arkanot zaiyaré lorai gora foribó. Eçé Bangladecór mazé no, Bangladecór mazé mozlumoré zulum goron no. Arkanor zominot zo. Tuáñrattú ARSA loi ar mila no foribó, ARSA ye tuáñra loi no milibó. Ottó aái zaibo de, ottór mazé ARSA tuáñra ziyót tákiba, yían mazé foóñsibo goi. Golo goi Arkanor zominot. Social media mazé video banai banai, en ói zagói, join ói zagói, ki ói zagói. En gorí gorí dile 25 Agostor mazé 11 lak Ruáingga koumoré refugee di gora bái de tuáñra refugee. Ín ar sukku no niki? Sudur begairot ókkol. Romzan mac kele hotó gom lage. Arkanor zominot ze golo goi. Arkanor zominor mazé ere thengi baijje de óile, ARSAr amir ókkol, ARSAr komandar ókkol, ARSAr zimmadar ókkol, ARSAr murubbi ókkol. Tuáñra zodi Arkanor zominor mazé thengi diyo de óile, híyan mazé zaiyaré foóñsibo goi. Tuáñrattú ARSA loi mila no foribó. ARSA tuáñrar loi aiyaré milibó goi. Zodi Arkanor zominor mazé thengi baijje de óile, cót cót fuain, házar házar fuain loiyaré zaiyaré, Arkanor zominor mazé thengi diyaré añí folana zagat así diya. 24 gónta no furati ARSAr zimmadar ókkol, ARSAr murubbi ókkol, ulama kounsel ókkol, tuáñrar zagar mazé foóñsibo goi, tuáñrattú mila no foribó, tuáñrar loi milibó goi de ARSA ye. Lekin Arkanor zominor mazé ó foribó gáñthiyan, Arkanor zominor mazé ó foribó ofisiyan, toi baade ARSA ye tuáñrar loi milibó de. Noóile ARSA, eriya kela no ARSA iba, eriya kela mone no goijjó. Keénke mone goró hoó zani tuáñra? ARSA hoó de iba eriya kela buli mone goijjó ni? Iba uggwá fura koumor amanot. Ibe fura koumolla siyasot gorér de jan mal diyaró. Añára tuáñra aijja gal marat táki goi munafek ókkol. ARSA loi tuáñrattú mila no foribó. Age Arkanor zominor mazé golo goi. 17 wán thon asé Arkanor zominor mazé. Honó thonottu zaiyaré golo goi, ARSA eçé foóñsibo goi. ARSA hoó de iba mamuli tonzim no. Aijja 2016 lóti 2021 foijjonto, 22 foijjonto zalem loi lorai gorér de iba Arkanor zominor mazé tíyaiyaró. Ín ar zonor fiçor uore lorai gorér de no. Ar zonor fiçor uore gáñthi banaiyaré lorai gorér de no. Nizor zominor mazé gáñthi banaiyaré lorai gorér de. Ar murubbi ókkol, aijja e októr mazé aiyaré ó báiyain, fitna gorór de, guzori guzori haindilam. Ar usur murubbi ókkol aijjó mori no zagói Malaysiattú. 7000 fuain asé. Ó báiyain, tuáñra lami zogói. Ze ze durot asó, duror mazé Arkanor zominor mazé zogói. Guzori guzori haindilam de, fura koume, añí ekzon no, lak lak koume, fura koume guzori guzori haindile, ottó híbar mazé tuáñra lami no faro. Aijja ere ekla háibolla buli aró onora fitna gorór de, koume maf dibo onorare? Honódin, honódin Ruáingga koume maf no dibo. Yián mone goijjó. Yián Arkanor zominor mazé zenna self defense gorér, ibe nize hoiyé de deikkó no gale, mor hañsé 96 percent e more support gorér de, hétolla buli aró mui azadilla buli aró nizor janore fura koumolla buli aró agottú dibolla toiyar óiyon de. Ho percent e? 96 percent e. Ettura uggwá Jomuna media mazé hoiyé de, onora cúndor gorí kúlasa gorí fúno. Ín pablikor mali modot loi aró aijja Arkanor zominor mazé báiyain de self defense gorér de. Tuáñra dóilla ar zonor fiçor uore zai aró self defense goijjíl de no koumolla. Ekkán hotá tará yián buzí no farer de. Duniyar mazé uggwá musolmanor Lidar zodi uçédde óile, e kafere hon babote musolmanor sál loi aró híbare hótom gorí félaibo, híbare fúrai félaibo, iín kafer ókkolor mastor plan. Tétolla bóli añárar amire muhtorome kessú cufai aró, e midiya híbar mazé, añárar midiya, Joguna midiya, Bangladecór añárar baf báiyaindor midiya, Azazi midiyar mazé kessú cufai aró hotá hoil duwa. Yiánolla bóli aró taráttu ozor no diri. Yián añárattú buzá foribó. Zenin hókkor báiyain así, ziíne azazi sair, iínottú añárattú buzá foribó. Iín kiyólla fitana gorédde, yián añárattú buzá foribó. Kiyá añárar amire muhtorome ekki gorí cufai aró hotá hoil duwa, eçé furan furan báiyain ókkol accíl training diya, Arkanor zobinor mazé, híin loi aró aññí mili aró, aññí yó taráre kessú hélaf goijjílam, yián cufai aró hoil duwa. Ozor no diri, lekin honó halotor mazé añár amire muhtorome taráre dawot diyé dé, tará aij foijjonto añár amire muhtoromore dawot di no fare. Arkan Rohingya Salvation Armyre alu sur ókkole aij foijjonto dawot di no fare. Ó Arkan Rohingya Salvation Army, añára yó ham goríyum, tuáñra añárar fúañti aiyóre ham goró, yián dawot di no fare. Lekin ar Arkan Rohingya Salvation Armyye taráre dawot diyé, fura koumore dawot diyé, fura Arkanor zobinor zedukkún Mog, Hindu, Candal Mandal asé, fura koumore, Arkani koumore dawot diyé dé, ibá óilde Arkan Rohingya Salvation Army. Aiyó, azadilla ham goró gái, aiyó, hókolla ham goró gái, e zalemore honíkka sáat noiddo, ite 70 bosór añárar Arkanor zobinor miras dhahañti gorí ar háiye dé. Aziya honódin añcá de hotá iriba tará hoóde ín gura fuainde mani, añára gura táiti fúçor meçi loi aró, deci banai aró ínore fúçaitam. Hairiba hottór fúçito zibbat ditam. Yá yó héndilla ari, yá yó meçi loi fatila ín loi aró añára fúçaitam dua, ibá yó aijjó tará rasta íba ma táki giyé diri. Lekin Ruáingga koum aijjó rasta íbar nái noni? Ela meçi loi no fúçar noni? Yá nize baze mari aró banai aró fúçar de noni? Yián añárattú buzá foribó to. Hér ottót mazé, alu sur ókkolor ottót mazé, añára gura táiti fúçor moina meçi loi aró deci banai aró, nunor maçor mazé zai aró kélaitam boi. Hairiba hottór fúçe saitam. Hone hottór gorí banai aró dam gorí mari aró fúçaitam. E alu sur ókkole aijjó Ruáingga koum rasta íbar mazé táki giyé buli táki giyé. Lekin Ruáingga koum íbar mazé nái. Ehónor ottót mazé meçi loi bare banai aró fúçar de no, nize banai aró mari aró fúçar de, Arkanor zobinor mazé. Ehónor ottót mazé buzón niya kessú añcé de hotá ari social mediar mazé, lekin añcileyó tará elómdar hísabe añárattú hoitó hók boni giyé goi. Añára 70 bosór zulúm háiyi dé. Añára honódin zalemoré mari no fari. 70 bosór fiça hát accílam dé. Honódin mari no fari zalemoré. Aziya 9 October hoóde din híba, Ruáingga koumor hala din. Din híbat mazé Ruáingga koume meçi façi aró zetót uçí aró, cíl façi aró zetót uçí aró, zalemoré juab diya cúru goijjé, munafek katel ínottu bát hozom noór. Kiyá? Ruáingga koumor amanot. Tui mori zailé giyó. Zenne Ruáingga koumor amanot loi aró kélaiyó, tuáñra zodi duniyaittú mori zailé giyó, tuáñrar hát dada nati futi gucíre Ruáingga koume maf no dibó. Seldi beze maf dibó. Lekin pablike maf honódin no dibó. Te pablike maf no de dóile, zenna jan mal diyaró Arkanor zobinor mazé nizor jan loiyaró kélar, koumor azadilla buliyaró, ibáye honódin óino fare de maf dibó de yián. Honódin noiyó milibó. Ruáingga koumottú Arkanor zobinot zodi hók lage dóile, híbar loi aró milabe, mili aró ham gorá foribó. Indúttu zodi azadi lage dóile, Arkan Rohingya Salvation Army loi mili ham gorá foribó. Mogóttu zodi azadi lage dóile, Arkan Rohingya Salvation Army loi mili aró ham gorá foribó. Toi baade Arkanor zobinor azadi faibó de. Añcí diriya Ruáingga koumor kessú elómdar báiyain social mediar mazé aiyóre endilla fitana goré, Ruáingga koumoré konfusot félai de. Háñci diyé añára ya. Añárattú ítarar hotá fúni aró, ó gura halor bac fúni uá monot uçí zagói. Meçi loi aró fatila banai aró, nuna maçá zai aró, fúçai aró, haríba hottór fúitte saitam, zibbat ditam. Héçe Naidilla mithai accíl, Cámi mithai accíl, hín háre hári ditam. Zar zibá ze beci fúitte hín loi aró hái felaitó, ítattú zodi mone hoilé añáráre uggúa uggúa dito, ar uinte háito. Ihín monot uçé añárattú ehónor hálotor mazé Ruáingga koumor bura elómdar ókkol, bura foijja zool ókkol. Aziya zodi Ruáingga koumoré kombisot félai dódde óile, zina háram goródde óile, honódin Ruáingga koume tuáñráre maf dibo niki? Maf no dibo? Ruáingga koume ódin dilor mazé dui felaiyé, zedin 2012 mazé akéri zulum fura duniyar insane deké man gorí goijjé, hédin dilottú dui felaiyé. Ruáingga koume, Ruáingga koumor amanor loi kélaiyé dé hínoré honódin maf no dibo. Zeçé tákibi ták tui, yíanolla sobor gor. Tor nati futire hoó diyé aró za. Zennó óibi ók, nam no dóri social media mazé, nam dórile beci fitna gorór, beci feres ókkol maró. Mane onor lombor uggúa sibi dóri aró bout hotá hoó giyé, one gucá bezar no óiba. Aziya añárattú beci kombisot no zon sá. Eddur kombisot za no foribó. Añáttu gal ekkán asé, añí zodi mone ze mone hoó héen Malaysiar zobinottú boi táki aró hoilé buli ki dec azad óibo niki re? No óibo honódin. Dec azad goittí ekkán torika asé. Zodi torika yíanor mazé lami aró zodi ham gorí dé óile dec azad gorí farim de Malaysiattú táki aró. Ekkán torika yían. Yían honó beci dhoóñr no. Yíanor mazé zano diya no foré. Ekkán rasta yían asé dé. Ar honó rasta nái. Tuáñrattú ki kurul kurul sompotti asé dé? Alu sur ókkol. Fura zindigi giyé dé goru sur goittí sur goittí. Tuáñralla buli ere arek górot gúm zai no fari. Dorjar hañsar mazé fara zai ere gathi bañdí ere gúm za foijjé. Fara baca bañdí ere gúm za foijjé. Aijja tuáñra zodi héndilla ceñçola ar sur morot tuáñra óile, Arkanor zobinot zo. Házar házar fuain loi ere Arkanor zobinor mazé lamo goi. Baade gathi bano goi. Gathi zodi banai faijjó de óile tuáñra héçe 24 gónta ARSA foóñsibo goi. 24 gónta no laibo, ARSA héçe foóñsibo goi. Tuáñrattú ARSA héçe foóñsai no foribo. Zodi Arkanor zobinor mazé laimmo de óile ARSA ókkol. Kiyólla fitna goródde báiyain? Zin ARSA-r bútore juwan ókkol accíl, inore baijjiyaré hoborostán banai félaiye né ni? ARSA-r murubbi ókkole ek gator mazé cót cót diyo né ni? Aró ki tuáñrar loi aró manúic milibo né ki? Ín bála manúic no milibo. Tuáñrar loi dhaháit, katel, bormac, kúni, ducmon, koumor zendilla asóli ducmon ókkol asé, íne milibo dé ARSA-r loi. Gom maincé milibo né? ARSA-r murubbi ókkole gom ekkán bidda cíkai faijjé né koumoré? Goru sur gorá cíkaiyó, dhaháti gorá cíkaiyó. Zodi ekkán hók abar dile mottor, hoborostán banai félaiyo taré. Ín añárattú sabut asé, ín añárattú dolil asé. Añára zodi 50 bosór óile añárattú hoborostán fora no zaibo.